Үтүө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, биһиги бүгүн Араҥас нэһилиэгэр Тарат бөһүөлэгэр ыалдьыттыы кэлэн турабыт. История кэрэһиттэрэ проекпытынан устар киһибит Киренская Матрена Егоровна буолар. Та кини сүүс сааһын ааспыт ытык кырдьаҕас, биһиги кинини бу Аляска Сибирь запасной аэродром үлэһитинэн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Төҥүлүм тыаһыттан бастакы трактористка быһыытынан билэбит. Ол иһин бүгүн кини олоҕун интириэһиргээн, кини олоҕун кэпсэттэрээри уонна дьоҥҥо тириэрдээри бу тиийэн кэллибит. Билигин мин тылы биэрэбин. Биһиги бу Араҥас, Араҥас нэһилиэкпит баһылыгар Андрей Никитич Кычкиҥҥа. Баһаалыста Андрей Никитич. Биһи нэһилиэкпит ытык кырдьаҕаһа Матрена Егоровна 1923 сыллаахха төрөөбүт диэн урукку киирэ сылдьар, оттон билигин суут быһаарыытынан 22 сыллаахха төрөөбүт буолуон сөп. Ол ата 101 сааһын туолбут буолуон сөп. Бэйэтэ 10 оҕолоох, 34 сиэннээх, 54 хос сиэннээх уонна 10 хос-хос сиэннээх. Бу ый 18 чыыһылатыгар ытык кырдьаҕаспыт сүүс сааһын ылыахтаахпыт нэһилиэнньэнэн. Билэр дьонун, аймахтарын барыларын ыҥырарбытын көҥүлэ. Матрена Егоровна хаамай каччыгый оҕото кыыһа Александра Никитична бу олохтоох Тарат бөһүөлэгин библиотекаря. Онон да билигин кини ийэтин туһунан туох наҕараадалардааҕын туһунан бэйэтин кэпсиэҕэ уонна көрдөрүөҕэ. Биһиги ийэбит Киринская Матрена Егоровна 1922 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтуката ити быйыл саҥа билиннэ. Биһиги ийэбит тракторист. Кини 1945 сыллаахха бу МТС дириэктэрэ король Сергей Викентьевич ыйыытынан трактордар курстарыгар үөрэнэ барбыт эбит куоракка. Онно 5 ый үөрэнэн тракторист буолан дьэ бу Төҥүлү МТС-ыгар үлэлии кэлбит. Оччолорго түөрт дүнчүкэ этибит диир, ийэбит кэпсиир этэ. Бу тракторист кыргыттар, токарь кыргыттар буолан МТС-ка үлэлээбиттэр. Биһиги ийэбит оттон бу трактористыыр кэмигэр бааһыналары ити ыраастааһыҥҥа бу Сэгэлэй күөлүгэр муус ыраастааһыныгар игин сылдьыбытым диир. 2012 сылтан бу Алсип салгын трассата биллибитэ. Онно бу трактористар үлэлээбиттэр эбит. Онно биһиги ийэбитин бу Төҥүлүгэ олорор музей үлэһитэ Галина Стручкова көрдөөн булан МТС-ка үлэлээбит дьоннору булан бу дьоннор Аляска Сибирь салгын трассатыгар үлэлээбиттэр диэн дьэ 2012 сылтан биллэн бу американецтар бөҕө канадецтар бу биһиги Россия сириттэн Хабаровскай куораттан тиийэ кэлэннэр ийэбитин көрсүбүттэрэ. Биһиги ийэбитинэн киэн туттабыт. Онтон бу Аляска Сибиир салгын трассатыгар дьэ эһиги тугу үлэлээбиккитий диир буоллахха биһиги ийэбит онно бу элбэх өмүлөт кэлэн түһэрэбит сөп бу Сэгэлэй күөлгэ. Онтон чэ кини икки түгэни санаан ылар. Ол курдук дьэ биирдэ сөмөлөт кэлэн түспүтүгэр биһиги ийэбитин уонна биир механик киһини соруйаннар ол били МТС гарааһыгар соһон киллэрэллэрин эппиттэр эбит. Ону ийэм кэпсиир. Биһиги вообще атын дьоннору көрдөхпүтүнэ бу нууччалары, нуучча курдук эрэйдээхтэри көрдөхпүтүнэ наһаа куттанар этибит диир. Онно буоллаҕына тракторбыттан түспэппин, механик уолум түһэн дьэ ол сөмөлүөтү холбоон тракторыгар соһон аҕалан гаражка укпутум диэн кэпсээбитэ. Онтон иккис түгэнэ буоллаҕына эмиэ ити аҕыйах хонон баран эмиэ эдэр баҕайы уол түспүтэ ити Сыгылай күөлгэ диир. Ону омук уола быһалааҕа 16-лаах игин эрэ оҕо этэ диир. Ону бу иккис сөмөлүөккэ маннык икки краннаах быһалаах бензин биэрэр. Ону ол иккис кранын хатаан холбообокко түспүт эбит. Бу эдэр баайа оҕо, ону эмиэ ити гарааска хосторон киллэрбит эбит. Биһиги бииргэ төрөөбүт онуобут алта уол, түөрт кыыс буолабыт. Биһиги ийэбит бу Саха Республикатын бочуотунай кырдьаҕаһа буолар, бочуоттаах кырдьаҕаһа буолар, герой ийэ, ону таһынан Мэҥэ Хаҥалас уонна Араҥас нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Аляска Сибиир салгын трассатын кыттыылааҕа. Бу МТС-ка үлэлии сылдьан 18-таах кыргыттар, трактористкалар. Киринская Матрена Егоровна 11-ге төрөөбүт оҕолорбут. Онтон саамай улахаммыт Гаврил Никитич Төҥүлүгэ олорор. Валентина Никитична эмиэ Төҥүлүгэ олороллор, ыаллар. Гаврил Никитич түөрт оҕолоох, Валентина Никитична эмиэ түөрт оҕолоох. Уонна Матрена Никитична диэн эмиэ Төҥүлүгэ олорор. Кини алтыс оҕо, биэс оҕолоох. Онтон Никита Никитич диэн уол убайым, мин убайым эмиэ биэс оҕолоох, манна тракка олорор. Онтон мин бэһис оҕобун Марфа Никитична Кычкина диэммин. Мархаал үлээбитим зоотехнигынан, онтон биригэдьиирдээбитим. 2017 сылтан бу ийэбин көрөн олоробун. Онтон ийэм адьаха иистэнньэн этэ кырдьык. Олохто 15 сааһыгар дылы иистэммитэ. Кээнчэни да тигэр этэ, үтүлүгү та запросто тигэр этэ. Олох күҥҥэ икки-үс үтүлүгү тигэр этэ. Инньэ гынан кинини ким да баппатахпыт. Биир да киһи иистэммэт. Уонна Александра Никитична икки оҕолоох бу таракка олорор, манна бу ийэбит онно олорор. Ону көрөн олоробун мин холобур. Уонна Семен Никитич диэн эмиэ баар, кини үс оҕолоох, эмиэ таракка олорор. Николай Никитич диэн эмиэ сылгыһыт бырааттаахпын. Икки оҕолоох эмиэ таракка олороллор. Уонна Афанасий Никитич диэн суох билигин, эмиэ үс оҕолоох, манна таракка олороллор. Матрена Егоровна, ол тракторга, ханнык тракторга үлэлээбиккиний ити МТС-ка? Газка генератор диэн. Генератор диэҥҥэ. Маһынан барар трактор. Маһынан оттуллар трактор диэн. Ону маһа тоһо улахан буоларый? Маһа кып-кыра буолар да? Маһа испиискэ хаатын саҕа. Испиискэ хаатын саҕа кып-кыра. Кыра баҕайы буолла. Ону ол тракторынан дьэ ол Сэгэлэй күөлү туохта ыраастыаххыт иннинэ ханна эрэ бааһыналарга иҥинэргэ сир тиэрэр этигит да? Сир тиэрэр. Кыргыттар элбэхтэр этэ дуу? Кыллаар кыргыттар. Буолнайдар диэ. Уол биирдэ Барыта кыргыттар. Томолепоҕу көтөр түһэр да дьаабына. Ону түһэн хайыыллар. Кэнниккэ Түһэн хайыыллары кинилэр заправкаланаллар да. Түһэннэр дьон ал. Дьон аҕалаллар да. Эригэ барар дьону. Илдьэ бараллар диэ. Илдьэ барар. Уонна ханна көтөллөрүй ол? Куоракка бараллар да. Куоракка боҕу. Куоракка бараллар. Онно тойотторо бэйэлэрэ кэлэн илдьэ бараллар. Сөмөлүөт ханнык этэй? Бомбардировщиктар да? Оннук буолуо. Онно самолет атагар суолугар олох кыаммаппыт. Ээ, оннук ээ, оннук оннук. Сөп сөп. Аскыт куһаҕан этэ дуу? Аскым куһаҕан боҕус. Хааһыы буоллаҕына үөрүү буолла. Чэри буола турдаҕына олох дьаба этэ. Чэри арыыммэттэ эбитэҕинэ эмиэ көнө кэллэн аспыт. Аспыт оннук. Генератор тракторга сылдьыбытыҥнаар да? Наар маһынан барар тракторга илдьэ. Чэ кытаат, кэпсээбиккэр махтаал, этэҥҥэ буол. Өссө даҕаны сүүс сыл олоор. Эптэ. Маладьыас, оҕо уруу бөҕөтө, үчүгэй баҕайы дии. Уон оҕо диэн мээнэ киһи ииппэт ээ уон оҕону. Оннук эмиэ үлэ буоллаҕа дии. Оннук. Этэҥҥэ буол чэ, эҕэрдэ, үйэ сааскынан эҕэрдэ. Таҥара төһө оҕону биэрэринэн төлүүр. Ээ, тоннугуру доннук Инньэ диэн тойон торбут айдан бол. Кэлбити барытын төлөтүҥ төрөөҥ дииллэр да. Төрөөн. Хөпчэ махтал махтал кытаат. Оолоннугур киһи наада диин. Мөҕөр киһи наада дииллэр да. Наһаа үчүгэйдик лекция оҥороллор. Дьэ кытаат, этэҥҥэ, этэҥҥэ буол. Америка Холбоһуктаах Штаттарыттан бу Советский Союз Ленд Линз диэн договорынан сэрии бириэмэтигэр үрдээх элбэх самолет ылбыта. Бу самолеттар бу Америкаттан ол сэриилэһэр фроҥҥа диэри айаннаан кэлэллэригэр үрдээх элбэх ирдэргэ маннык запасной аэродромнары оҥорор этилэр. Онуттан Дьокуускай куоракка кыайан тиийбэккэ, били бензиннэрэ эҥин бүтэр буолан, бу манна Төҥүлүгэ, Сэгэлэй күөлүгэр запасной аэродром оҥостубуттара. Ол онно бу тракторист кыргыттар тракторынан хаарын күттэрэн, оннуттан онно сөмөлүөт түһэр полосатын оҥорон, бэлэмнээн көрсөллөрө уонна түүн кэлэр буоллахтарына сүрдээх элбэх костюр оттон баран, элбэх эргэ костюр оттон бараннар кэтэһэн, ол туолу өчүк уолаттары кэтэһэллэр этэ. Онно кэлэннэр, бу Төҥүлүө кэлэннэр, түһэннэр, сынньананнар, аһааннар уонна заправкаланан бараллар этэ. Онно барытыгар ити үлэлэргэ барытыгар король халайааччы король диэн нуучча киһитэ халайааччылаах бу МТС тракторист кыргыттара ити үлэлэри толороллор этэ. Онуттан һынньанан баранар халгыы дьэ ыраах-ыраах Россияҕа ити Дьокуускай куоратынан ыраах-ыраах Россияҕа эмиэ уһуннук көтөллөр этэ. Ол бириэмэҕэ оттон бомбардировщиктар ааһаллар буолуохтаах уонна оттон ити били туохтара кабиналара аһаҕас көннөрү шлем кэтэн баран айанныыр сөмөлүөттэр ааһаллар диэн оттон мин ааҕан билэбин. Үрдээх элбэх 200 сылы бу үрдээх элбэх самолет кэлэн итирдик биһиэхэ көмөҕө барбыта. Оһуобанна бу 1944 сыллаахха биһиэхэ иккис фронт диэн аһыллыбыта сэриигэ. Ол иккис фронт аһыллыбытыгар уже Америкаттан биһиэхэ араас көмө барыта кэлбитэ. Самолет диэн, араас сэрии хэбэ диэн, уонна оттон ас ас-үөл бөҕөтө. Ол курдук үрдээх элбэх бурдук ыйын ыталлар этэ. Ол бурдук Америка бурдугун куулунан дьоннор таҥас суох буоланнар ырбаахы ыстаан игин тиктэннэр кэтэрбит кэтэр этибит диэн ити дьоннор кэпсииллэр. Онон оттон дьиҥинэн сэрии бириэмэтигэр Америка наһаа биһигини баттаабатаҕа, үктээбэтэҕэ дьиҥинэн оттон союзник буоламмыт итигирдик биһиэхэ көмөлөспүтэ. Ото ол Ленд Линз диэн ити иэс буолар. Ол иэспитин биһи хас сыл төлөөбүппүтүн мин өссө билбэппин. Иэс бэриллибит отто төлөннөҕө диэти буолар. Оттон дьэ бу Матрена Егоровна курдук сүрдээх элбэх кыргыттар Төҥүлүм тыһыгар үлээбиттэрэ, Майам тыһыгар үлэлээбиттэрэ, ону Төҥүлүм тыһыгар запас чаастара суох буоланнар, холобура, Сыҥаһалаах таҥаратын дьиэтин куолакалын көтүрэн аҕаланнар, ол ону ууллараннар, эмиэ ити трактор запчаһа гыммыттарын эмиэ билэбит. Онон оттон туох эр дьоннор бары сэриигэ барбыттарын кэнниттэн дьэ бу кыргыттар баар буоланнар, эдэр кыргыттар баар буоланнар тракторы үөрэҕэр үөрэнэннэр, Төҥүлү үөрэппиттэрэ, Майа үөрэппиттэрэ, Павловскайга үөрэппиттэрэ. Онно үөрэнэннэр бу туох тракторист буоланнар аһаас бу туох бааһына тиэрииттэ диэн туох хайын от диэн күһүн дьэ паардааһын диэн үлэтигэр оннуттан от хомуйуута, хортуоппуй хомуйуута, араас ол бу оҕуруот аһын хомуйуута бүтүннүү бу тракторист кыргыттар үлэлэрэ этэ. Онуттан ити мин бэйэм ааҕарбынан сүрдээх элбэх кыыс туох сэрии олох бүппүтүн да кэнниттэн 50-тан тахса 54 үсүгүн сылларга диэри бу кыргыттар трактор уруулуттан түспэтэхтэрэ уонна олохторун устатын тухары ол онно ылбыт били тоҥмуттара хаппыттара туохтаабыттара эрэйи көрбүттэрэ таайан үгүстэрэ эрдэ үйэлэммиттэрэ. Онуттан биһиги биир дойдулаахтарбыт Нураанаттан даҕаны тэһийдибит туохтар кыргыттар дьылҕаларыгар мин итини көрөбүн. Улуус үрдүнэн итинник элбэх тырахтарыыс кыыс баар этэ. Онуттан биһиги инники баҕа санаабыт диэн бу тырахтарыыс кыргыттарга туспа кинигэ таһаарбыт киһи диэн. Билигин Александр Владимирович Эвристов тырахтарыыстарга осай улуус тырахтарыыстарыгар кинигэ таһаара сылдьар, бу күннэргэ бүтэриэхтээх. Ол онно эмиэ тырахтарыыс кыргыттар эмиэ кыралаан бааллар. Онуттан туспа бэйэлэригэр эмиэ кинигэ таһаарбыт киһи диэн биһиэхэ баҕа санаа баар. Онно бастакыннан Матрена Егоровна Киринская киирбэтэҕинэ ким киириэҕэ, онон биһи кинини онно хайаан да киллэриэхпит. Уонна эбээ бу 100 сааһыгар диэри олбутунан бу биһиги кыраай, Мэҥэ Хаҥалас кыраайы үөрэтээччилэрин ааттарыттан ити ити истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна өссө даҕаны доруобай буоллун, өссө да уһуннук олордун, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин дьоллорун туһугар өссө да уһуннук. уһуннук олордун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Барыта этэҥҥэ буоллун, дьоллоох буоллун, бу ыаллар барыта этэҥҥэ дьоллоох буоллуннар. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.